Aprende en un minuto. ¿Sabías que las mariposas cuentan con papilas gustativas? Y sí, pero no donde tú piensas, ya que no están en su boca ni en su pico. Están en sus patas, antenas y probóscide. Y este es el tubo que se enrolla para que puedan alimentarse del néctar. Y esto es para que puedan identificar dónde hay néctar y dónde no de las superficies donde ellas están, ya que lo identifican con estas papilas gustativas es cuando despliegan directamente su pico y empiezan a absorber el alimento. Aparte de que poder identificar los sabores con sus patas, también les ayuda para saber en qué tipo de planta están paradas.